tempatnya ngelatih. Mbak Anggi kok orang turu tuh sampean. Ngenteni apa? Oh ya Allah, milir lagi sih mau. Oh. Bang Ade so wayep mripate udan. Bang Ade seharian kerja mulai sore. Pas mulai sore ki ya. Besok sing kok soder sik. Momone saiki. Aja pati gamoe benda wis ngono kuwi saiki. Iki lur, para palop nunggu kedatangan para prayoga ini, mudah-mudahan hadir pada malam hari ini. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Bang Panda, selamat malam. Alhamdulillah pada malam hari ini tepat pukul hampir 12 teman-teman ya. Hampir pukul 12 malam kita masih di sini, yaitu menunggu kedatangan momen-momen langka ya. Momen langka adik para prayoga habis konser dari Ngawi, Jogja dan mungkin pulang ke Banyuwangi. Oke, teman-teman, di sini masih tampak juga ya. Tampak juga ada Mas Andre juga. Ada Pak Kecing sana sih. Habis tidur kasihan dia. Kayaknya lapar dia. Butuh kehangatan. Di sini ada Bang Hengki. Nah, ini, teman. Ini juga ada yang masih ngorok di sini. Nah, ini. Kasihan sekali teman-teman. Coba lihat aku. Ya Allah. Menunggu momen teman-teman ya. Ini bikin ketawa. Jadi kalau belum datang ya seperti ini. Sampai nggak pulang ini. Itu Mas Kecing kelihatan matanya sayup sekali, lapar kayaknya. Mesak nih katanya, kasihan katanya. Oke teman-teman ya, doakan terus kita di sini tuh sehat semua ya. Para vlog juga sehat semuanya. Para YouTuber pohon sawah juga sehat semuanya di sini. Dan untuk para prayoga dan keluarga semoga selalu sehat, banyak job ya. Semakin dimudahkan rezekinya teman-teman. Di sana juga ada teman-teman ya itu. Di sana juga ada penampakan ya ini. Ada siapa Mas Dayat ini kayaknya. Juga masih ngumpul sini menunggu momen-momen kedatangan atau kepulangan para prayoga dari Ngawi, Jogja dan langsung ke Banyuwangi teman-teman. Gimana Mas? Mungkin malam ini ada momen-momen indah. Ya, kita berharap mudah-mudahan kita semua mendapatkan momen yang istimewa ya malam hari ini karena kita sudah capek menunggu. Ya, ini hampir pukul 12 malam Mas Dayat ini. Ya, mudah-mudahan ada momen bagus ya hari ini ya, malam ini. Iya, jam 12 malam ya. Iya. Oke teman-teman ya, doakan kita tuh selalu sehat ya, memberikan informasi sampai malam seperti ini teman-teman ya. Nah, di sini kita juga tampak mobilnya Pak Joko. Ini mobilnya Pak Joko, keluarga. Di sana juga ada beberapa motornya Mas Kecing, motornya Mas Dayat dan motor saya teman-teman di sana. Nah untuk rumahnya Mas Farel bagian depan ini kanopinya udah selesai ya teman-teman, udah selesai. Untuk yang belakang lampu tampak mati jadi terlihat gelap di sana ya, masih. Pokoknya kita akan tunggu terus, kawal terus kedatangan para prayoga pada malam hari ini karena dijadwalkan malam datangnya. Kita akan tunggu memberikan informasi untuk para vlog sedunia. Ini teman-teman ya. Kita sampai ketiduran di sini. Ya, kita terus semangat ya, dikawal. Mas Andre saja sampai habis kopi berapa itu? Bang Hengki berapa habis kopi tadi? Oh, habis 3. Habis 3 gelas. Dari teh ya, panas. Terus white kopi, kopi hitam. Ada 3 cangkir teman-teman. Ini pukul 12 malam loh teman-teman ya ini ya. Udah lewat ini Bang. Udah lewat ini ya. Ya. Pokoknya kita akan update terus sampai besok pagi mungkin. Bisa nih. Kata Mas Kecing kasihan. Bisa nih. Jauh-jauh dari jejak ya. Iya bisa nih. Itu dihilangin tuh beleknya itu Mas Kecing. Partai. Apa maksudnya? Nah, kelihatan. Nah, ini jelas. Bisa nih.
kasihan teman-teman. Itu keluarganya udah dihubungi tuh. Jangan gitu, jahat banget sih. Kok gede aku? Iya bos, keting aku. Oke teman-teman ya, terima kasih banyak sudah selalu mengikuti para youtuber pohon sawo ya. Kami akan selalu memberikan yang terbaik sesuai real keadaan video di sini, teman-teman ya. Terima kasih sudah mendukung. Di samping saya juga ada Mas Kecing yang sedang kecapean kayaknya ya. Udah hampir upload video sekitar 4 tadi kayaknya. Capek. Nah, kita dari sini ya, dari Kepundungan, perumahan adik Balai Prayoga ya. Saya akhiri, selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga malam ini ada momen terindah, besok saya infokan. Oke, bye bye, salam dari Bang Panda Banyuwangi. There was once a day that I would